Já, þetta saga frá 13. öld, frá þessum miklu átakatímum sem var á 13. öldinni þegar að þjóðveldið var að líða undir lok og Íslendingar voru að ganga undir Noregskonung. Og þetta eru 30 sögupunktar sem að hver sig taka svona 1 mínútu. Við hvert sögupunkt þá eitt listaverk sem að á að túlka þema þess sem verið að hlusta á. Við fengum til þessa verks listamenn frá 10 þjóðlöndum til þess að myndgera söguna og völdum það úr ansi stórum hópi, þannig að þetta fólk var allt saman þekktir listamenn í sínum heimalöndum og víðar. Þetta svona fyrstu 3 punktarnir svona svolítið innleiðing í söguna, það segir þarna frá stofnun Alþingis og hvernig goðaveldið var byggt upp og síðan hvernig það þróaðist í hina áttina. En aðal kastljósið á það tímabil sem Þórður Kakali ríkti hér á Íslandi, eða frá því að hann kemur til landsins 1242 og þangað til að hann deyr út í Noregi 1256. Í mínum huga Þórður Kakali líklega mesta persónan á þessum sögutíma. Hann var mjög snjall herstjóri, hann kom með nýja siði inn í þessa baráttu. Það var margir Skagfirðingar skammað mig fyrir þetta og talið ég verið að svíkja áspyrninga með því að gera þeim ekki herrindu höfði. En ég náttúrulega að gera það einhver síður því að Þórður var náttúrulega hálfur áspyrningur, þannig að mér finnst að ég sé ekkert að ganga fram hjá áspyrningum. Þessi uppbygging hér, ég var nú að vera 70 þegar ég byrjaði á þessu. Svo ég setti Hauslandsbardaginn og það var svona í framhald af því að ég setti fram tilgátu það hvernig bardaginn hefði borið að miðað við það að hann gekk ekki, lýsingin í sögunni gekk ekki upp miðað við landslagið. Þannig að það var útilokað að lýsingin í sögunni var rétt. Þannig að ég setti fram þessa tilgátu og til þess að gera hana sýnilega og svona áþreifanlega getur maður sagt, þá ákvað ég að sviðsetja hana bardaginn. Og ég sviðsetti hana bardaginn með 1300 steinum og þeir komast fyrir á svona það bil hektara lands þarna og maður getur orpið á það að þarna séu nálægt 600 tonnum af grjóti sem ég flutti þarna á eyrinu og stilti þessa steinum upp og setti síðan járnkrossa ofan í steinana fyrir þá sem fjallu í bardaganum sem það eru þarna 111 krossar. Það var svolítið auðvitað að fá þessa tölu nákvæma og hún er náttúrulega tilgáta líka að nokkuð leyti, en ég hygg að þeir hafi ekki verið færri, gátu frekar verið fleiri sem fjallu hana.